Ai saritu kitai ngambi anak jerangau merah tu ambi ari tu diterenak aku ditu dulu aaa nyadi tu ti bisi meda iya meh nya humus simpan pi humus lalu nya tadi iya ngeresak ari tu okay udah nya ambi ku tu okay akar eh. Enda kitai ngena di dalam pasu mit baka tu. Begulai enggau tanah. Humus begulai enggau tanah. Jadi tu humus ambil ari tebing pasir. Ulih peda enggau tanah. Okey. Anak jerangau merah. Anak jerangau merah. Okey kita agi ngambi ari tu. Jadi tu iya empu anak ah. Uh, kita ngiga paung ai ke besai agi. Hmm. Tu akar dia nak. Ah. Okey. Kita ngambil sikit tok. Enggak. Hmm. Ngambil siti tok. Ngambil siti tok. Hmm. Sekarang Simpan tanah. Okay, tanah campur humus. Tanah campur humus. Okay. Kita Okey. Jadi tu semua udah ternak aku. Okey. Baru udah dipilih aku. Nyadi tu uhh bisi ga nama nya kunyit hitam. Kunyit hitam. Iya empu khasiat herba baka jerangau merah ga. uhh Kencing manis darah tinggi uhh chukup manah tu. Okay kunyit hitam. Selalu nya kunyit iya chura kuning tang iya empu bisi dalam tu chelum. Ku merah kunyit hitam. Okay. Uh. Jadi tu semua jerangau. Uh. Okay. Tu mayuh ai. Tang jerangau tu iya ka bisi ai. Kadang-kadang ne sigi ditanam orang bisi bulih enggau ai. Dalam ai. Okey paya. Uh. Okay. Jerangau. Begulai enggau kunyit hitam. Ok nyadi tu ike bagi da ternak aku tu kunyit hitam. Begulai ku ditu kunyit hitam fokus kita agi. Haa kunyit hitam ila ku mindah ka ok jadi tu sekeda anak jerangau ti baru tumbuh ok. Kati nganti besai sekeda baru kitai milih ke iya baka sekeda nyin tadi. Okay. Bisi sekeda baru ka tumbuh. Enti besai agi baru kitai mindah ke iya. Okay. Nya aja ari aku melala ila kitai meda ni pemesai iya kitai ngambar iya baru takah seminggu tauka dua minggu mungkin nya kitai meda ok iya ke udah diternak aku baka tu. Nya aja ari aku subscribe channel aku Ruai Rumah Panjai Kitai. Terima kasih.